Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania ƀing ta djŏp anih anŏk, yua kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah plơi Rơbai, xã Ia Piar, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih đơđa lĕ hmâo tơlơi rơngai, đơđa lĕ ƀing kơnuk kơna pôlis ƀing Cộng sản Việt Nam, laih anŭn laĭ nao pơ Liên Hiệp Quốc, laĭ nao pơ Mi pơ Prăng, laĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi truh ôh đôč ôh. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tui tơlơi lĭm lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀuh ră anai. Kơplah mông amăng lơ 28, blan 9, thŭn 2023 ră anai. Hmâo ƀing pôlis Yuan gah kơnuk kơna Việt Nam tih, laih anŭn hmâo gah xã Ia Piar, laih hmâo iâu ƀing gah plơi Rơbai 12 čô nao pơ xã Ia Piar, laih anŭn kiăng cam kết, laih anŭn ký tơlơi đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, laih anŭn pơgŏ lui tơlơi đaŏ, laih djăm ta răm mơnơ̆ng, hăng kiăng nao mŭt đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành thuần túy. Laih anŭn yua, ta laĭ anŭn yua kơ ƀing kơnuk kơna hmâo wai lăng abih hơdră. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui hăng tơlơi geh găl kơ ană ƀôn sang, laih anŭn djŏp anih anŏk ră anai. Wơ̆t hăng djŏp čar. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Lu ƀing mơnuih ka ƀu thâo hluh, ñu laĭ tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ adih, laih anŭn ƀu geh găl. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ƀing kơnuk kơna čăm ƀuah kơ ƀing ta laĭ đaŏ kơ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta laĭ đaŏ phản động, laĭ đaŏ FULRO, đaŏ khủng bố, laĭ kiaŏ tui Mi, kiaŏ Prăng, laih pơblư̆ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hăng ta rơngot hning, ta blŏng pơngăt biă mă, ră anai hăng ta hmâo ƀuh hơdră ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu tŭ ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hrup anŭn mơ̆n kơplah mông amăng lơ 28, blan 9, thŭn 2022 anai. Ƀing pôlis iâu 12 čô gah plơi Rơbai. Laih anŭn kiăng čih anăn, kiăng čih anăn, kiăng kĕč anăn, laih anŭn lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ñu săl kơ ƀing ta laĭ đaŏ kơ FULRO. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ñu săl kơ ƀing ta laĭ đaŏ kơ Mi, kơ Prăng. Laih anŭn săl laĭ kơ ta laĭ, laĭ kơ ƀing ta phản động, laĭ kơ ƀing ta khủng bố, laih anŭn pơblư̆ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi anai ta rơngot hning biă mă, laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀu hmâo čư̆ wang, ƀu hmâo glai păn, laih anŭn nao pơpă ñu kơ kơnuk kơna kiăng ngă sat, laih tŭ juă, laih taih čăm pĕng nua kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Đơđa laĭ kơ ƀing ta, đơđa ñu hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp công an, laih anŭn ñu kiăng pơgŏ ta lui tơlơi đaŏ. Samơ̆ tui kâo ƀuh ră anai, hơget lĕ ƀing gah plơi Rơbai kơ ngă lĕ, djơ̆ mơ̆ gah ƀing tơpul đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta, nao klĕ mŏ klĕ ƀâo hă, ƀrưh mưč kơ ƀing ñu hă, ngă tŭ juă kơ ñu hă, tơl ñu mơi nao pơ xã, laih anŭn kiăng pơgŏ lui tơlơi đaŏ. Hrup anŭn met wa ih ƀuh, hră mơi ƀing ñu ngă ƀơi anăp kâo anai kâo hmâo pơdah brơi kơ ană ƀôn sang. Laih anŭn tơdah lĕ ƀing pôlis Yuan tơmơ̆n ñu lăng anai, brơi ñu ƀuh. Tui anŭn mơ̆n, lu ƀing mơnuih laĭ tơlơi đaŏ pơ čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai. Lu ƀing mơnuih đaŏ laĭ tơlơi đaŏ pơ čar Việt Nam hmâo tơlơi mơak, laih hmâo tơhluai nao rai, hmâo bat hyu, hmâo tôm ƀut, laih đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆, hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kơplah mông anŭn dơ̆ng, ƀing ñu iâu 12 čô nao pơ xã Ia Piar laih kiăng lui tơlơi đaŏ, laih anŭn tŏ tui dơ̆ng, ñu pơdah rup ƀing gơmơi, laih ñu čih, laĭ ƀing gơmơi dŏ pơ čar Thái djă akŏ, laih anŭn laĭ ƀing dŏ pơ čar Mi djă akŏ, laih anŭn kiăng hơduah mă, laih anŭn kiăng pơdjai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai kơnuk kơna mă rup kâo, laih mă rup Ma Lư, laih mă rup ƀing Kuiñ, laih wơ̆t hăng ƀing pơ čar Mi tih, wa Y Duyên Ƀuôn Dap, wơ̆t hăng ană ơi Kơk Ksor, wơ̆t hăng wa Ơi Rong, wơ̆t hăng wa Ma Čăm, wơ̆t hăng tơpul anai tơpul tih ñu kiăng mă, wơ̆t hăng ƀing ayŏng Y Phơm Lu, ñu mă, laih ñu pơdah brơi kơ ƀing 12 čô, laih anŭn gah plơi Rơbai. Ñu laĭ kơ ƀing ta anŭn lĕ, ñu laĭ kơ ƀing ta phản động, ñu laĭ kơ ƀing ta khủng bố met wa ayŏng adơi, ñu laĭ kơ ƀing ta anŭn lĕ pơblư̆ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Samơ̆ tui kâo ƀuh lăm hơdră tơlơi hơdip kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái, dŏ pơ čar Mi. Ta ƀu hmâo pơtrŭt kơ ană ƀôn sang, laĭ ơ ană ƀôn sang, tơgŭ wĕ, blah wĕ kơnuk kơna Yuan. Ta kŏn laĭ lơmơ̆n ơ ană ƀôn sang, laih anŭn pơčŭt bĕ pô anai pô adih, laih anŭn hơkrŭ bĕ, kơdŏng glaĭ bĕ kơ plơi Yuan. Ta hmâo laĭ met wa ayŏng adơi ah, samơ̆ hiư̆m pă lĕ, Yuan pơjeh kơ ƀing ta, lĕ ta dŏ pơ čar ta jơngiao, laih lĕ ta pơčŭt kơ ană ƀôn sang, tơgŭ hơkrŭ, laih anŭn kiăng pơblư̆ kơnuk kơna ñu. Samơ̆ tui tơlơi geh găl kơ ƀing ta kâo ƀuh, tơdah lĕ anŭn čar ñu hmâo tơlơi hiam klă, čar ñu thâo kơkuh pơčông ană ƀôn sang, wai lăng kơ ană ƀôn sang. Sĭt nik mơ̆n kâo pơmĭn lĕ ta hmâo ngă sat, laih anŭn ta kŏn đuaĭ lĕ mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ta ƀu hmâo tŭ tơlơi arăng taih čăm pĕng nua, ta kŏn đuaĭ lĕ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ih ƀuh lĕ met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih ka ƀu thâo tơlơi thâo hluh, laih lu mơnuih ƀu thâo pĕ pho, laih anŭn ñu laĭ djăp anih anŏk, laĭ kơ ƀing ta anŭn lĕ. Laĭ kơ ƀing ta anŭn lĕ, yua kơ tơlơi anŭn ƀing ta dŏ, laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta anŭn lĕ, yua kơ alah mă bruă đơđa ƀing công an čuh kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, laih anŭn ih ƀuh anŭn 12 čô plơi Rơbai, laih mă nao pơ să, laih pơgŏ kơ kĭ lui tơlơi đaŏ, laih anŭn đơđa anŭn čăm pĕng nua, laih anŭn taih čăm yua kiăng pơgŏ kơ lui tơlơi đaŏ. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai met wa ayŏng adơi, ta dŏ pơ čar Thái, ta dŏ pơ čar Mi, ta dŏ pơ čar pă. Djơ̆ mă ta lĕ anŭn ta nao blah kơnuk kơna ƀing ñu, djơ̆ mă ta nao ngă sat kơnuk kơna ƀing ñu. Yua dah ta kơdŏng bruă kơ ƀing ñu ngă ƀu djơ̆. Yua dah ta ƀu tŭ ư tơlơi phiăn kơ ƀing ñu ngă ƀrưh mưč, taih čăm pĕng nua kơ ƀing ta, ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Laih anŭn kiăng mă krư̆ kơ ƀing ta, kiăng ta lui tơlơi đaŏ, laih lŏn tơnah ta čuah rơga ta ƀing ñu mă bĭ. Rơ̆m anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ih pơmĭn lĕ, tơlơi kâo pơhiăp ƀlŏr, kâo pơhiăp lĕč ih lăng anai, ră mơi kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă sat kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah lĕ ƀing ta lĕ pơmĭn lĕ, ô, tơkơi anai ñu hiăp ča, tơkơi anai ñu hiăp čŏt, laih anŭn tơkơi anai hiăp răm. Tơdah lĕ ñu tơkơi hiăp răm ih lăng wĕ hrơi ñu. Ngày 28 tháng 9 năm 2023. Hrup anŭn mơ̆n. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai, ơ met wa ayŏng adơi. Hrup hăng ƀing đưm đă čơdơ̆ng phŭn boh hră kơ Ơi Adai ñu čih pioh. Samơ̆ kơ ta ră anai, ta đaŏ kơ Ơi Adai Yuan hil biă mă kơ ƀing ta, ñu huĭ kơ ƀing ta tơlơi thâo hluh, tơlơi thâo sŭ tơña, thâo khăp, thâo pap kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih tui anŭn tơ mơ̆n, ñu mơi nao ta pơ să, mơi ta pơ huyện, laih kiăng pơgŏ lui tơlơi đaŏ, kiăng taih čăm pĕng hnua, hrơi ƀai ñu kiăng ñu mă hrơi anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ta ƀuh laih kơ hơdră ră anai, samơ̆ ƀing ta anăm huĭ hyưt ôh, ta anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Mông anai gah plơi Rơbai, ƀing kơnuk kơna pơgŏ gơ̆ lui tơlơi đaŏ, samơ̆ ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi kơmơi pơhiăp anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta khŏm gir. Laih abih bang bruă, ƀiădah mông anai, kâo ƀuh ƀing ih hmâo tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn arăng kiăng ih lui, laih anŭn arăng taih čăm pĕng hnua kơ ƀing ih. Samơ̆ sa hrơi tơdơi hmâo mơ̆n, anŭn tơlơi pơplih, rơnŭk kơ ƀing ta ta ƀu thâo krăn ôh. Mơnơ̆ng hơget Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip anăp anăp tih, hiư̆m pă ta kŏn thâo lĕ. Wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing phung kơmơi dŏ pơ čar Thái Lan, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Prang, wơ̆t čar anai tih. Ƀu wơr ôh bruă laih ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ñu pơdah nao rup kâo, wơ̆t pơdah nao rup kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta huĭ. Ñu laĭ kơ kơmơi dŏ pơ čar rơngiao lĕ kơmơi djă akŏ. Laih anŭn kơmơi pơtrŭt nao kơ ƀing ih đaŏ Ơi Adai ƀu thâo lui, laih anŭn kiăng tui anai kiăng tih, hmâo met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu ƀlŏr kơ ƀing ta đôč, tơlơi đaŏ hơget lĕ ta soh lĕ, ta hmâo soh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo ƀuh hăng hră anai, kâo ƀuh hăng tơlơi, kâo hmư̆ hăng tơlơi phrâo hiam kơ ƀing ih hmâo ră đĭ, kâo rơngot biă mă, yua dah ƀing kơnuk kơna ƀlŏr lĕč kơ phung, kơ ƀing ta nao pơ UN, nao pơ pă pơ pă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih pŏk pran jua ƀing ih anăm pơmĭn ôh, tui anai tui tih brơi ƀing ih gir rơbat jơlan anet, anăm rơbat jơlan prŏng, sa hrơi ta či răm rai kơ ta pô. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo krăn phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk brơi ƀing ih thâo pơhiăp nao rai, laih thâo ră ruai nanao, laih anŭn bruă hơget ta ngă pơ anăp tih ta kiăng thâo krăn. Hrup anŭn mơ̆n kâo bơni mơ̆n kơ ƀing met wa ayŏng adơi gah tơlơi truh, gah ƀing gah plơi Rơbai, samơ̆ kâo kiăng ƀing ih gir run, laih anŭn kâo bơni kơ ƀing ih hmâo ră brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta thâo, laih hmâo iâu mơdưh, laih anŭn met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta kiăng thâo ƀuh, yua kơ arăng ngă sat kơ ƀing ih. Samơ̆ abih bang bruă ră anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih gir run, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng ƀing ñu pôlis ñu ngă tui anai ngă tui adih, samơ̆ brơi ƀing ih ring. Hrup anŭn mơ̆n kâo ăt thâo krăn mơ̆n ƀing pôlis, Pơdah rup kâo, wơ̆t hăng rup pô hlơi dŏ pơ čar Thái anai, wơ̆t hăng ƀing Ama Lư, wơ̆t hăng ƀing Kuñ, wơ̆t hăng pô anai pô adih, ñu kiăng mă čăm ƀing hnua laih ñu mă kiăng mă krư̆, kiăng pơdjai ƀing gơmơi. Samơ̆ ñu ăt pơtă kơ ƀing anăm hmư̆ ôh ƀing pô anai pô anai, ƀing ƀlŏr, ƀing lĕč, laih anŭn ƀing pơblư̆, laih anŭn ƀing anai pô ană sui yŭk ƀing ih, laih kiăng ngă bruă anai. Samơ̆ tui ƀing ih ƀuh, hơget lĕ mơi ngă lĕ, met wa ayŏng adơi, gơmơi hmâo ngă ôh. Mơi hmâo pơhiăp brơi kơ amăng media, wơ̆t hăng YouTube, wơ̆t pô anai pô adih, mơ̆ng Facebook, yua dah mơi ƀuh kơnuk kơna cộng sản, cộng sản ngă sat kơ ƀing ih, laih anŭn wơ̆t ngă sat kơ ƀing mơi. Ta pơdah, ta ƀu pơdah ôh tơlơi soh ñu ngă, biă dah ñu pơdjai kơ ƀing ta, amăng tơlơi rơkut rơkăm, pơdjai kơ ƀing ta ƀu hmâo pô hlơi thâo. Đưm đă ră hlâo adih, ñu pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi tui anai tui adih ta ƀu thâo met wa ayŏng adơi, samơ̆ ƀrư̆ rơnŭk ră anai, ƀing ta thâo laih. Samơ̆ lu mơnuih ñu ka ƀu thâo krăn ôh phung djuai ania kơ ƀing ta, ngă hăng lu tơlơi tui anai tui adih samơ̆ ta kiăng thâo gir, kiăng thâo run, laih anŭn djŏp anih anŏk kơ ƀing ta ră anai ta rơngot biă mă, yua ta ƀuh hăng tơlơi ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi kai tơngan ƀing kơnuk kơna cộng sản, ngă taih čăm ƀing hnua, laih ban pơ să ban pơ huyện, kĭ pơgŏ lui tơlơi đaŏ. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing adơi ayŏng, kơ ƀing met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Dŏ pơ čar Thái Lan, dŏ pơ čar Mi, khŏm gir, khŏm run, laih lăng glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hrup anŭn mơ̆n, ƀing Yuan, ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu ĕp kiăng pơdjai prai lui tơlơi hơdip kơ ƀing ta, djŏp hrơi mlam, laih anŭn lŏm ta biă mă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tơdah lĕ ƀing ih ƀu thâo hluh ôh, ƀơi anăp kâo anai hră mơi tơdah lĕ kâo hiăp ƀlŏr, hiăp lĕč ƀing ih ăt thâo krăn mơ̆n. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Lu biă mă ƀing kơnuk kơna kiăng ĕp mơneč kiăng pơdjai kơ ƀing ta ră anai. Lŏm ta lu črăn. Samơ̆ kâo čang rơmang kơ ƀing ih pŏk pran jua kơ ƀing ih, kâo čang rơmang kơ ƀing ih gir rin tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, kâo čang rơmang kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih đuaĭ anăm pơ čar tač rơngiao, anăm păt glaĭ pơ Việt Nam dơ̆ng tah. Yua kơ ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ Yuan pĭ pet kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n gah plơi Plang huyện Chư Sê, hmâo kơ hmâo đŏk laih anŭn tin công an Čư̆ Pưh, laih anŭn hmâo mă krư̆ ƀing đaŏ kơ ƀing ta, yua dah gơ̆ hmâo liên lạc gah sang pŭ ană čư̆. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ta rơngot hning kơ pô arăng nao krư̆. Laih hrup anŭn mơ̆n gah ană kâo hmâo mă lĕ gah tring gah ană Čư̆ Sê jing ñu, tơlơi truh kơ ñu anŭn lĕ, pô anăn ñu anŭn lĕ, jing ñu, anăn ñu lĕ Ama Philip, Ama Philip sinh năm 1980, laih anŭn gah plơi Pang, xã Ia Glai, huyện Chư Sê. Tui anŭn mơ̆n Yuan soh brơi tơlơi soh kơ lĕ tội phá hoại chính sách đoàn kết công an, chính sách nhà nước Việt Nam. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, gơ̆ anai jing ñu sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, laih anŭn gơ̆ hmâo ngă soh ôh. Samơ̆ Yuan tuh nao gơ̆ anŭn lĕ nao kơ phá hoại chính sách đoàn kết. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă tơlơi ƀuh kơ ƀing ta. Lu ƀing mơnuih ka ƀu thâo hluh ôh, ta đaŏ kơnơ̆ng đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆ng hmua pơ sang, sang hmua, hơget ta ngă soh. Hrup anŭn ƀing kơnuk kơna ră anai ñu pơsoh brơi kơ ƀing ta. Tơdah kâo pơhiăp amăng Facebook, ñu ĕp hơduah, laih mrô sa ñu hack, ñu hack mă Facebook, ñu lăng mơnơ̆ng hơget kâo ngă. Laih hrup anŭn mơ̆n ñu duah, arăng laĭ ană Mi laĭ ană collection, vị trí anai. Ană ñu ĕp ană vị trí, laih anŭn kiăng pơdjai kơ mơi dŏ pơ čar Thái, dŏ pơ čar Mi, wơ̆t hăng pơpă wă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh hră mơi ta rơngot biă mă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Yuan ƀu lui ôh kơ ta, taih čăm ƀing hnua, laih anŭn kiăng pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi kut hơgăm. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai, pơgră pơgră ƀing gơmơi, laih anŭn hăng pôlis Yuan, hăng pôlis pô anai pô adih. Samơ̆ tui ta ƀuh ta dŏ hơdip čar rơngiao, hơget lĕ tơlơi ta ngă lĕ. Ta ƀu hmâo, tui arăng laĭ ta phản động lĕ ta ană kiăng phun rô tui anai tui adih. Ta hơpĭn lĕ, ta ƀuh than phun rô pơ anai, tui kâo ƀuh kâo pơmĭn anai. Ta ƀuh than phun rô, đưm đă đă hlâo than phun rô kơ ƀing ta biă mă mơ̆n. Pơblah, dŏ amăng glai klô. Samơ̆ kơ ta ră anai, ta đaŏ kơ Ơi Adai ră hơget ta ngă lĕ, soh lĕ, ta hmâo soh met wa. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, kâo ăt čang rơmang kơ ƀing adơi ayŏng kơ ƀing ta met wa kơ ayŏng adơi ƀing ta, anăm huĭ hyưt đơi ôh, wơ̆t hăng ƀing ta dŏ pơ čar Thái, čar Mi, čar Prăng, laih anŭn brơi ƀing ta gir run, laih thâo wai lăng tơdruă, khăp tơdruă, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta dŏ ră anai. Hrup anŭn mơ̆n ta ăt gir iâu laĭ brơi kơ ƀing 12 čô gah plơi Rơbai, laih mông anai, ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta yua kơ kơnuk kơna Yuan, laih mă ban gơ̆ pơsă kiăng lui tơlơi đaŏ gơ̆ pô, laih anŭn taih čăm pĕng hnua, wơ̆t hăng kơtang hă, ƀôdah năng, ta kăm thâo krăn mơ̆n kiaŏ tui kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam anai lĕ. Yua dah 12 čô ƀing gah plơi Rơbai ñu hmâo ba nao kơ să Ia Piar, laih anŭn ƀing pôlis pơgŏ gơ̆ lui tơlơi đaŏ, laih anŭn kiăng lui biă mă yơh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀu lui ñu kiăng mă krư̆, hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tui hăng ta ƀuh laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ka ƀu rơngai met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n ƀing Yuan ñu ƀaŏ nao pơ UN, ƀaŏ nao pơ Mi, ƀaŏ nao pơ Prăng lĕ, hmâo tơlơi rơngai yơh, samơ̆ ƀing ih lăng bĕ. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi mĭn, tơdah ƀing ta hmâo tơlơi khăp pap prŏng, brơi ƀing ta lăng, laih tơdah tơlơi pơhiăp ƀlŏr kâo, tơdah lĕ tơlơi hiăp hơget. Kâo hmâo hiăp ƀlŏr met wa ayŏng adơi. Kâo hiăp sa tơlơi sĭt. Samơ̆ tui anŭn ƀing Yuan đôč ƀlŏr kơ ta, ƀing Yuan đôč pơčŭt kơ ta, ƀing Yuan kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Ta ƀu hmâo ngă kơ ƀing ñu, ta ƀu hmâo hil kơ ană Yuan ôh, ta khăp kơ ană Yuan tơl ta brơi ñu dŏ hơdip pơ lŏn tơnah kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu dŏ pơ adih, ñu plư kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n yua ta, ta črăn ta prŏng ră anai ta ƀu tŭ ư kơnuk kơna cộng sản, ñu dŏ hơdip, dŏ hơdip anŭn lĕ tŭ juă ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, gir bĕ, bruă ta nao pơ anăp. Anăm huĭ ôh kơ tơlơi arăng ngă tŭ juă, anăm huĭ ôh arăng ngă tơlơi juă tơlin. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo hluh, tơdah ƀing ih ƀuh rơđah, ƀing ih nao bĕ amăng tơlơi rơđah, tơdah dŏ lăm sang anŏ ih wơ̆t hăng plơi pla kơ ih tơ kơčet, brơi ih tơbiă pơ čar ta rơngiao, ƀôdah anŭn tơbiă pơ anai tơbiă pơ adih, kiăng arăng thâo krăn kơ ƀing ta. Lu mơnuih ră anai, djăp čar kwar ñu lĕ pơmĭn ta dŏ hơdip amăng čar Việt Nam, tơlơi hơ̆k mơak, laih anŭn hơ̆k kơdơ̆k hăng ta hmâo anăn Ơi Adai, laih ta dŏ đaŏ kơ Ơi Adai mơak mơai. Samơ̆ tơdah ta ƀu hmâo biă pơ čar ta rơngiao, samơ̆ pô hlơi thâo ta ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀôdah mông anai kâo ră ruai, laih rơngot hning kơ ƀing plơi Rơbai ñu hmâo 12 čô, laih ƀing pôlis mă ñu ba nao pơ să, laih kiăng kĭ anăn lui tơlơi đaŏ. Samơ̆ anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, gir nao pơ anăp met wa ayŏng adơi. Sa hrơi ƀing ta či ƀuh mơnơ̆ng hơget pơplih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ anăp adih. Tơdah ƀing ta gir, ta či hơdip, tơdah ta ƀu gir, ta či djai. Samơ̆ anăm hmư̆ pô hlơi, laih anŭn iâu laĭ kơ Ơi Adai kơtang biă, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih anŭn brơi ƀing ta thâo lăng kơ ƀing ñu. Anŭn met wa ayŏng adơi hơ̆k mơak mông anai, laih ƀing hmâo krăp hmư̆, laih anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng ƀăm anai brơi ƀing ih pĭt hiam, laih abih bang bruă ta kơnang kơ Ơi Adai, laih anŭn bơni lu.